Tere, kallid teekaaslased! Suure rõõmuga tervitan sind siit Itaaliast ja teeme uue nädala ülevaate, mis on siis 20-26 juuni ja mille sisse jääb ka suvine pööripäev ja väga põnevad sündmused veel, kuna praeguses tsüklis, mis on tervenemise tsükkel, on oodata ootamatusi, on võimalik kogeda väga suuri, ütleme siis kvanthüpped või arengunihkeid väga kerge vaevaga või võime öelda lause, et täiesti ilma vaevata. Natuke setin kaamerat. Ja loodan, et sinuga on kõik hästi, et eluvoog kannab sind ja kui sul on tunne, et oled kuskil toppama jäänud, siis taotleme tänase kaardi lugemise läbi selle energia, mida me üheskoos kanaldame, saaksid sinu jaoks alla laetud just need võimsad, toetavad, tervendavad valguse paketid, mis aitavad sul tulla taas enda südamega, enda kõrgema olemusega kõige paremasse kontakti, nii et su süda juhatab sind siuh läbi elu, läbi nende kogemuste, toob sulle lahendused, toob sulle selguse, toob sulle selle kergenduse, selle õnnistuse, selle vabanemise, selle rõõmu, mida sa oled oodanud ja mida sa kindlasti ka väärid, sest et me kõik väärime armastust, me väärime õnne, me väärime rahulolu enda elus. Nii siis, kallikesed, tere tulemast suve alguse nädalasse! On väga oluline aeg selleks, et tõsta oma vibratsioonitaset, sest mida kõrgemas sageduses me oleme, kui me kogeme pööripäeva hetke, seda kõrgemasse sagedusse me häälestume väga kerge vaevaga, nii siis sinu suve kvaliteet sõltub tegelikult sellest, mida sa teed pühapäeval, mida sa teed esmaspäeval. Sellepärast ma selle video siin meile meeldetuletuseks valmistangi ja üheskoos tänase sessiooni lõpus teeme ka väikese lühimeditatsiooni, kui sa tahad kogeda pikemat seadistust, tahad kogeda põhjalikumat seadistust, siis sa saad tulla kuulama ka pööripäeva meditatsiooni, mis on juba praegu minu koduleheküljel üleval inspiratsioonikool.ee. Lisaks on üleval ka uute e-koolituste algusajad ja väga erilise boonusena tuli universumi poolt juhatus, et kui on 7. juuli, ehk siis meil on selline 777 portaal avatud kell 7, siis algavad uued e-koolitused ja sina, kallis teekaaslane, saad sellele tulla osalema eriliselt soodsa hinnaga, kui sa oled esimese 7 seas, kes sellele koolitusele tulla tahab, siis selle kehtib tõesti väga eriliselt soodne hind, et sa saaksid nautida nii oma suvepuhkust, aga saaksid ka tõsta ennast uude teadvuse tasandisse, uude õitsengusse, nii et kui tuleb sügis, tulevad uued hooajad, siis sina juba õitsed, mitte ainult sinu aias ei õitsel õied ja lilled ja ei valmi viljad, vaid ka sinu hinges on särama löönud sinu tõeline hingevalgus, sinu hingeleek uues tugevuses, uues selguses, uues kerguses, uues energiavoos. Nii siis taotleme vastu võtta siit tänasest kaardi lugemisest just selle, mis sulle tänasel päeval sobib, ülejäänud jätame kõrvale ja saad siis tulla mu tegemiste kohta vaatama peale video vaatamist, video kogemist inspiratsioonikool.ee. Ma soovitan, et võta endale kõrvale mõnus teetass või veepudel, et kui need seadistused siin ka tänase videokäigus toimuvad ja su keha hakkab ka korrastuma, energiad hakkavad joonduma, toimub võib-olla selline ka puhastuse kogemus sinu sees, et siis see vee joomine aitab kõik need rasked energiad, need blokeeringutest tekinud kogemused välja viia, võime seda nimetada füüsilisel tasandil jääkained, aga energeetilisel tasandil aitab vesi meil ka sellisele sisemisele voole kaas, ehk siis sisemine voolamine armastusega kaasa saab toetatud läbi selle,
et me joome igapäevaselt piisavalt vett. Nii, olemegi sissejuhatuse teinud ja vaatame, mis on meil põhiline energia selleks uueks nädalaks. Palume universumi selget juhatust, selget märguannet, teada andmist. Ma olen nii elevil, ma olen nii õnnelik, ma olen nii tänulik. Suvi on minu lemmikaeg, soe aeg on minu lemmikaeg, ma tõeliselt armastan sooja. Armastan päikest, armastan seda, et ma võin ka suvel rahulikult olla. Ma ei tea, kuidas teie, aga mina mäletan lapsepõlvest, et õudselt palju pidi rohima ja kohutavalt palju tööd tegema. Et nüüd ma tõeliselt kaifin seda, et täiskasvanuna ma võin teha seda, mis ma tahan ja kui ma ei taha, siis ma ei teegi mitte midagi. Ja tavaliselt mulle tulevad siis kõige paremad ideed, kui ma seda mitte midagi teen, nii et põnev. Nii. Oo, vau, vaadake, kui võimas kaart tuleb meile. Selleks nädalaks on siis kõrgem vaade. Meil on asju lihtne näha kõrgemalt tasandilt. See näitab seda, et meie vibratsioonitase tõeliselt ja tõesti kergesti saab tulla väga kõrgesse sagedusse. Kõrgem vaade. Number 41. Kokku on 5. Number 5 on muutus. 4 on stabiilsus, 1 on algus. Ja kui ma seda numeroloogilist aspekti vaatan, siis mul on tunne, et meie ellu tuleb suur muutus, mis ei ole lihtsalt ainult korraks, vaid me paneme praegu aluse, vundamendi sellele uuele algusele, mida me võime nimetada ka püsivaks terviklikkuseks, mida me võime nimetada ka stabiilseks, uueks eluviisiks, uus elustiil. See kaart räägib ka sellest, et mida rohkem ja paremini me hoolitseme enda keha eest, oma hinge, meele, vaimu ühenduse eest, ka läbi meditatsiooni, seda tugevamad me oleme seistes elu voogudes. Et ükskõik, mis su elus toimub, kui sinul on selline tugev, toetav vaimne praktika, mida sa kasutad, on see siis reiki, mediteerimine, mantrate laulmine, ühenduses olemine enda kõrgema algolemusega, oma kõrgsagedusliku minaga, see on siis positiivsus, keskendumine lahendustele, õnnistamine, tänulikkus ja uute õnnistusküllaste visioonide loomine, nii enda kui teiste tarvis. Seda lihtsamalt me läbi elu liigume. Ehk siis me võime öelda, et jah, igapäevaselt pühendada pool tundi või tund aega enesest hoolitsemisele võib tunduda ajakulukas. Aga samas, kui me tunnetame seda, et tänu sellele, et me võtsime selle aja ja pühendasime selle aja, me ei paanitse nii palju, meis ei ole nii palju ärevust, me ei keskendu negatiivsusele, me ei loo läbi selle ärevuse juurde raskeid mustreid, me ei langeta otsuseid hirmubaasilt, mida tuleb hiljem nagu nii ümber hakata otsustama, et siis me tegelikult võidame ajas, et me panustame sellesse, et me võidame ajas, nii siis see on, võime öelda, et investeering. Ennast toetavate praktikate tegemine igapäevaselt on investeering kergemasse tulevikku. Ja mõni inimene ütleb, ma tegin sellel päeval meditatsiooni, aga mul ei tulnud kohe see lahendus. Siis mida ma soovitaksin teha, mida ma olen ise kasutanud ja praeguseks, kuna ma olen näinud selle vilju, siis ei ole päevi, kus ma seda ei kasutaks. On see, et ma teen iga päev vaimseid praktikaid, kui sa teed 21 päeva järjest, 40 päeva järjest, sa näed, et hakkavad toimuma imed täiesti seletamatul kombel, aga tegelikult see on lihtsasti ära seletatav, miks need imed meie ellu tulevad. See on sellepärast, et meie neuronid, meie ajus on häälestunud kõrgemale sagedusele,
ja kui me oleme häälestunud kõrgemale sagedusele, just nagu raadiod häälestuvad teatavale raadiosagedusele, kus tulevad siis teatavad sorti saated, siis selliselt häälestudes ka meie elu, mida me võime siis nimetada enda reaalsuseks, me tõmbame ligi magnetiseerima kõrgema sageduslike kogemusi. Ja isegi kui tulevad madalasageduslikumad kogemused, ja siis meie, kuidas me sellele reageerime, on kõrgsageduslik, siis need, ka need madalamad kogemused tegelikult ei saa meid rivist välja lüüa ja häirida. Näiteks kui sa näed, et mõni inimene on vihane, ropendab, sõimab, siis kui sa saadad talle mõttes õnnistust, on täiesti võimalik, et ta rahuneb ja tuleb tagasi keskmesse. Ja isegi kui ta ei tule, siis sina ei lase sellest häirida, siis on sulle nagu hane selga vesi. See lihtsalt voolab sinust mööda, see ei vigasta sind, see ei tee sulle haiget, see ei ärrita sind. Ja kui sa selliselt oskad olla ja hoida ennast, siis sa oledki enda kõige kõrgema elusaatuse joonel, mis tähendab seda, et kui sa suudad hoida seda armastuse karikat täis, sa ei vala seda iga mööda kõndiva plärtsutaja peale maha, su armastuse karikas on täis, siis elu saab sulle tuua järjest kõrgema sageduslike kogemusi. Sest miks elu kohe ei täida meie kõige suuremaid unistusi, kui me oleme väga madalal sagedusel ja meie unistus on väga palju kõrgemal sagedusel, siis kui see kohe tuleks, me põleks lihtsalt läbi. Saate aru, me peame ennast harjutama järjest rohkem ja rohkem ja kõrgemat energiat kandma, kuniks me oleme oma unistusega samal vibratsiooni tasandil ja siis me kogeme seda, sest me oleme samal sagedusel sama raadiolaine pikkus. Nii siis see uus nädal aitab meil siis seda sagedust tõsta ja võimalik, et see võib olla paljude inimeste jaoks tõeliselt võimas ja suur kiirendus oma südame soovida täide viimisel ja kõrgema minaga suhtlemine on lihtsam. Nii et väga hea aeg, et mediteerida siin pööripäeva ajal, võtta ja kuulatada enda südame juhatust, oma kõrgemat juhatust, keskenduda oma unistustele selliselt, et juba tänada, aitäh, et need saavad täide minna, võid ka öelda, aitäh, et need on juba täitunud, ma valin minna või olla selles sageduses, kus see kogemus juba ongi täitunud, ma olen ette juba väga tänulik. Ehk siis sellise ootaja ja tagaotsija energia asemel võtame tänulikkuse. Kui me oleme tänulikud sellest, et see kõik on võimalik, siis see saab meie ellu tulla. Muidu kui me ütleme, aa, see on nii kaugel, seda ei ole olemas, ei tea, kas see ikka tuleb, siis me hoiame seda kogemust eemal, hoiame ennast madalas sageduses. Aga kui me suhtume nii, et ma usun sellesse ja isegi kui ma seda kohe ei näe, siis ma usaldan, et kui see unistus minu sees on, siis järelikult selle unistuse täitumine on ka võimalik. Ma olen juba ette tänulik. Universum näita, kuidas see käib. Aitäh, aitäh, aitäh. Nii ja tuleb. Vau, vaadake. Ma näitan teile kahte kaarti koos. Fantastiline. Kas ei ole mitte väga sarnased? Kaardid kõik kahest eri kaardipakist. Jällegi õnnelik liikumine, õnnelik just kui lendamine enda unistustega kaasa. Ja Sauade 8 on see muidu tavalise taroo nimetusega, siis Gabrieli 8. Peaingel Gabriel on sõnumi tooja. Ja selle kaardi tähendus ongi see, et sellel nädalal oota häid sõnumeid, ole avatud suhtlema, ole avatud sellele, et kõik läheb väga kiiresti edasi, et selline kiirenemine ja protsesside aktiveerumine, käivitumine, väga suure aktiivsuse algamine või jätkumine saab praegu toimuda. Et sul on hästi suur valguse meeskond, ma tunnen, et see pööripäeva energia aitab meil avada ise ennast sellele toetuse energiale väga tugevalt ja elu ütleb, et ootamatud ja kohesed tulemused
on siin, oluline on suhtlus. Fantastiline. Siin on ainult nagu edasi, et kes seda videot on sattunud vaatama, et olete õnne seene, et olete õnne tähel sündinud, muidu te ei näeks seda videot, ma ütlen teile ausalt. Te olete niivõrd kõrges sageduses ja liigute tohutu hooga just selle kõige kõrgema energiaga kaasa. Ja kui sa tahad teistele soovida samuti sellist suurt edu ja õnne, miks mitte jagada seda videot ka enda Facebooki seinal või oma sõpradele saata linki, sest et jah, siin on väga-väga suur edu avanemas. Imed on tulemas ja vaadake, missugune kaart tuleb veel. Oh, õnnelik pereelu, õnnelik kodu, õnnelik abielu, õnnelik suhe, õnnelik partnerlus iseendaga on vundamendiks, et sa saad kogeda ka õnneliku partnerlust, õnneliku abielu, õnneliku harmoonilist imede küllast. Väga naudingu küllast pereelu selles kehastuses, kui sa valid ja kes on siin enda õnneliku partnerluse otsingul või oma kaksikleegi teekonnal, siis peale seda, kui pööripäev saab läbi 22. juunist alates mingi kell, minu kallis abiline Meriliis aitab mu koduleheküljel seansi ära vahetada, aitäh sulle Meriliis ja me paneme üles sellise seansi nagu kaksikleegi kutsumine enda ellu. Ma tunnen, et see pööripäeva portaal, mis on avatud siis enne pööripäeva, pööripäeval, et see on imeline aeg, et tõsta oma sagedust ja liikuda hästi iseenda sisemise valgusega koos kõlla. Ma nimetan seda sisemiseks leegiks. Sisemine leeg. Kutsub siis selle välise leegi kohale, et kõigepealt on vaja see valgus ja oma hinge vägi endas ära tunda, sest et kaksik leek on siis sama hing teises kehas, kui sa tunnetad, reaalselt tunnetad oma hinge enda sees, siis sa magnetiseerid seda õnneliku partnerlust enda ellu ja muidugi see parandab kõiki suhted, ükskõik kas oled hingesugulasega, partnerluses oled sa mis tahes liiki suhtes juba, see kui sa oled ise endas hästi kohal, siis see näitab ära, kui sa sellel hetkel lähed nihkesse oma partneriga, siis võibolla see ei olegi sinu partner selles elus pikaajaliselt nagu ette nähtudki, kui sa ise hästi enda väes oled, aga see võib ka mõjuda nii, et kui sa oled hästi enda väes, siis see partnerlus, mis on määratud sulle olema, siis ka see partnerlussuhe peaks tervenema ja paranema, kui seal on mingisuguseid ebakõlasid olnud, et praegu nagu ma oma taroskoobi raamatu jaoks kanaldasin ja mida ma kordan üle, 2022 on armastajate aasta, isegi kui te ei näe kohe, et see on kõige olulisem teema, siis sa suvise pööripäeva portaali need sõnumid, mis praegu siit tulevad, lihtsalt kinnitavad seda. Kõige tähtsam meie elus on armastusega suhe ja see ei tähenda, et siis armastus kui teine inimene, vaid armastus kui meie algne essents. See on meie algne olemus, kes läheb armastuse vastu, läheb ise enda vastu ja hakkab ligi tõmbama selliseid feike ja maskikandjaid inimesi igas mõttes, kes nagu ei ole ausad, kes ma ei tea, ei ole heade kavatsustega ja nii edasi, tühistame ära, me ei pea sellesse mustrisse minema, aga kui sa tuled järjest rohkem ise endasse, siis need hinged, kes samuti austavad armastust, nad tunnevad su ära, sa oled ligi tõmbav, nende jaoks oled magneetiline. Selles magneetmaailmas ongi kas tõmbumine või tõukumine, kes on siiras, tõmbab ligi siiraid inimesi, ja see on ebasiirast inimeste jaoks vahete vahel ebameeldiv ja eemale tõuka, aga kas pole mõnus, kui sa saadki suhelda siis siirast inimestega. Ja kui sa oled hästi enda ka kontaktis, nagu tõesti oma
hinge põhjani võtad kõik oma eletumendused vastu, siis kaksikleegi suhe on vältimatu. See tuleb su ellu, kas sa tahad või tahad, ja lihtsalt ilmutab ennast sellise magnetilise kogemusena. See ei ole muidugi mingi kohustus, et sa pead hakkama oma kaksikleegiga armusuhtes koos olema, aga sa hakkad mõistma maailma terviklikkust. Ja kui sa mõistad maailma terviklikkust, siis sa mõistad enda terviklikkust. Ja kui sa mõistad enda terviklikkust, sa mõistad maailma terviklikkust. Mida veel universum tahab öelda? Et praegu on väga, väga kasulik õppida olema selline, nagu sa olla tead, mõnes mõttes nagu teha tööd selle aspekti kallal, lihvida enda meisterlikust, milles iganes sa tahad osa olla. Kas sa tahad olla osa maalimises, joonistamises? Tahad sa osata, ma ei tea, pilli mängida, tantsida? Tahad sa osata teha kaardi lugemisi, videosid, õpetada reikid, õppida reikid? Mida iganes sa tahad elus osata? Siis praegu on imeline aeg, et panna uus fundament oma uuele praktikale. See pööripäeva hetk on just selline aeg, kus me saame just kui käivitada, taas käivitada mingisuguse asja, mida me oleme ka võib-olla varasemalt õppinud, aga oleme selle just kui kõrvale jätnud, ei ole igapäevaseks kasutamiseks võtnud. Ja praegu ongi siis soovitatav alustada näiteks e-koolituste läbimisega, mingisuguste õpingutega, mis siin huvitavad, nagu ma video alguses ütlesin, siis mu koduleheküljel on mitmeid põnevaid e-koolitusi praegu väga soodsalt soovijatele saadaval, nii et saada oma suvepuhkuse, muuta tõeliseks õnnistuste, vastuvõtmise, iseenda avamise, pühitsuseks, nii et kui tuleb sügisperiood, sa oled täiesti uus inimene, uue iseendana elad oma uues väes ja tugevuses. Minu lehelt e-koolitusi sa võid jälgida, vaadata endale sobivatel aegadel, ei pea kindlal ajal olema arvuti taga, võid alustada, millal sulle meeldib omas tempos läbida ja mis siis muud kui nagu põnevat vaatamist nende teemade kohta hiljem rohkem, aga läheme nüüd nädalapäevade kaupa energiate ülevaatuse juurde. Nagu ma ütlesin, siis esmaspäev on 20. juuni. See on üks kõige olulisemaid päevi sellel aastal mõnes mõttes, sest et sellel päeval sa paned fundamendi oma pööripäeva sisenemisele. Sellel päeval väga hea teha vabastavaid praktikaid, koristada, puhastada, kirjutada üles, mida sa ei taha sellesse suvesse kaasa võtta. Paluda inglitelt abi, näiteks kirjutad üles kõik, mis sind häirib, ja kirjutad sinna alla, inglit palun aidake, universum palun näita, kuidas see käib, kuidas ma saan sellest kohast järgmisele teadvuse tasandile, kuidas ma saan selle lahendada. Me avame ennast sellele lahenduste laviinile, mis tahab tulla, ja mida avatumad me hingeliselt oleme, seda selgemalt see saab tulla. Mis tähendab seda, mida tähendab hingeline avatus? See on kogemus, kus ma suhtun rõõmsa meelega oma elusse, mitte nii, et oh, jälle mingi jama, ma ei viitsi, ma ei suuda. Et sellised eitused panevad sul endal siia sellise bloki peale ja sa ei näe neid lahendusi, sa ei tunne neid lahendusi ära, isegi kui see su uksele koputab. Selle asemel ma soovitaksin kasutada taotlusi. Aitäh, et ma suudan, aitäh, et ma oskan. Aitäh, et lahendused tulevad. Aitäh, et ma olen avatud. Aitäh, et ma saan teada, mida mul on tarvis teada ja nii edasi. Et läbi tänu tunde me avame ennast uuele. Ja selle päeva energia ongi siis kutse meile olema kanaliks maa ja taeva vahel, sest meie oleme need, kes kanaldavadki siia planeedile selle, kuidas siia saab tulla paradiisi energia. Kui me ei tea, kuidas see käib, me saame alati oma valgusmaailma abilistelt küsida. Ja mõne inimese arvates võib-olla, mis asja sa räägi, mis valgusmaailm, mis abilised.
mida kõrgemasse sagedusse sa jõuad, seda rohkem sa saad teadlikuks, et me ei ole siin planeedil inimestena üksi. Meil on väga võimsad energiat, mis tahavad meid aidata, meie enda kõrgem mina, meie kõrgem potentsiaal, kõrgem tarkus, ütleme, kõrgem intelligentsus, kõrgem intellekt saab läbi meie voolata neid erinevaid kõrgema intellekti osiseid, me võime nimetada ingliteks. Need ei ole meist eraldi olevad, me oleme kõik tegelikult multidimensionaalselt ühenduses. See, et me arvame, et me oleme eraldi olevad inimesed, on lihtsalt meie madala sagedusliku loomuse tõttu olnud meie eest just kui peidetud, et kui meie sagedus teatavast sageduse ribast kõrgemale tõuseb, siis me hakkame tajuma seda, et ei olegi maailmas asjad nii eraldi. Näiteks ma mõtlen millelegi, järgmine hetki keegi inimene räägib mulle seda sama juttu, mida ma olin just mõelnud. Või et ma just mõtlen, et tahaks täna porgandeid süüa, siis sõbranna elustab, kuule, mul on aiamaal nii palju porgandeid üle, kas sa ei taha tulla võtta või. No kõsnega, me hakkame nägema sünkroonsusi ja ühendusi ja sellised huvitavaid kokkusatumisi. Ja see on esimene märk selle kohta, et sa liigud terviklikkuse teadvusesse. Ja see esmaspäevane energia aitabki sul seda terviklikkuse teadlikkust kasvatada ja tõsta, kui sa sellele avatud oled, et see enda avatud olemine on oluline aspekt. See on hästi hea päev, et ennast häälestada, tugevdada, luua ilu enda sees, enda ümber ja võtta oma sisetunne endale heaks teejuhiks, oma intuitsioon, sisetunne intuitsioon. Ja intuitsiooni juhatuses sa saad aru läbi selle, kui palju sul energiat on. Kui sa näiteks tahad midagi teha, kas sul on siis selline entusiasmi ja kirglikkuse puhang seda tehes või sa tunned ennast, ma olen nii väsinud, ma ei viitsi, ma ei suuda. Et see, kui sa tunned, et sa ei viitsi ja ei suuda mingit asja, siis on täitsa võimalik, et see ei olegi sinu tee teha. Mis sind tuleb toetama on see, et praegu on väga lihtne vabastada. Et kui sul on mingisuguseid harjumusi, sõltuvusi, mida tahad ümber muuta, siis praegu väga hea aeg, et otsustada. Ma seda kogemust enda suvesse ei võta. Näiteks, kes tahab kohvist loobuda, et võtan näiteks vee joomise, kohvi joomise asemele või pakun endale värsket mahla, ostan selle asemel värskeid marju, nagu premeerin ennast selle eest, et ma võtan selle uue kogemuse endale pardale. Et ideaalne aeg, et seesugune sisejuhatus vastu võtta ja kasutusele võtta. Vaatame ka, mis on selle päeva sümboliks. Fantastiline tuleb meile maailmakaart, mis räägib siis vana tsükli lõppemisest ja uue algamisest. No ma ei tea, kas saaks ideaalsem kaart selleks päevaks tulla. See kaart ütleb, et kõik on täpselt nii nagu olema peab. Luba endal olla uus, ära ürita olla see, kes sa olid eile või eelmine aasta. Et me ei liigu sinna minevikku tagasi, me liigume tulevikku ja on täiesti loomulik, kui sa mõtled, et ma ei tea, mis mul on. Mind kogu aeg huvitas see, mis ma tegin. Enam ei huvita. Ma rohkem ei taha teha. Ma hakkan millegi uuega tegelema. Et see on täiesti normaalne meie vaimse kasvamise osa, et me selliselt ennast tunda võime. See, mis sind tuleb toetama, on sinu enda avanev intuitsioon. Täitsa võimalik, et sa tunnetad sellist kolmanda silma avanemist, et sinule lihtsalt tulevad mingid pildid, kas läbi unenägude või läbi meditatsiooni sa hakkad tajuma, et vau, ma ei tea, miks ma nägin mingist maakohast. Mingi nii lahe, mingi aed oli seal ja ma siis toimetasin seal aias ja jalutasin, ma ei tea, lastega. Ja siis ühesõnaga sa hakkad nägema mingit pilti ja on täitsa võimalik, et need on universumi märguanded. See on see, kuhu ma sind edasi kutsun. Kas sa tahaksid kogeda sellist elu ja siis sinul ei ole vaja nüüd hakkate jooksma, kuidas ma seda saan, mis moodi, vaid selle asemel lõdvestus ütled, universum tahab mulle pakkuda õnneliku pereelu, ilusas looduskaunis kohas ja perekonna loomist, aitäh, ma võtan selle suure tänuga vastu.
ehk siis sa võidki üles kirjutada, missugused visioonid sulle tulevad sellel päeval võivad juba selles võimsas pööripäeva energias võivad avalduda tõesti fantastilised uued nägemused ja sisekaemused. Ja kui sa tahad sellele voole kaasa aidata ja ennast häälestada tõesti kõrgeima elusaatuse kogemuse vastuvõtmiseks sellel pööripäeva perioodil, siis ma soovitan sul väga tulla kuulema ka minu koduleheküljelt spetsiaalset meditatsiooni elu mõnusaima suve loomine. Ja loomulikult sa võid seda meditatsiooni kuulata mitu korda. Ma soovitangi seda kuulata 3 korda. Esimest korda enne pööripäeva hetke, teist korda pööripäeva hetke ajal, mis on siis 21. juuni kell 12.14 päeval ja 3. kord siis 48 tunni jooksul peale pööripäeva momenti. Sellise 3 kuulamisega sa vajutad justkui sellise tugeva, ütleme siis, avatuse pitsri enda sees, et sa oled avatud sellele kõrgemale kogemusele. Sest kui sa oled inimene, kes muretseb, paanitseb, oh, ma ei tea, kas ikka tuleb, ma tahaks küll, aga ma ei usu sellesse, appi, mis siis saab, appi. Ühesõnaga, kui sa nagu närvitsed, siis sellise närvitsemisega sa võid ära tühistada enda need suurepärased visioonid, et sa looksid sellise tugeva avatuse kõrgema elusaatuse vastuvõtmisele, on tarvis väga rahunenult oma visioonid rahulikult üle vaadata ja sõnastada ja otsustada. Muidugi sa võid seda teha ka oma päi, kui sa tunned, et see on sinu jaoks see, mis sa teha tahad. Aga kui sa tahad, võid kuulata ka siis juhendatud meditatsioonina. Ja lähemegi siis 21. juuni energiate ülevaatuse juurde. 21. juuni, ilusat suve algust! Vaatame, mis tuleb selle päeva kaardiks kõigepealt. Aha, tuli välja selline kaart nagu Raafaeli 4. See räägib sellest, et on suur oht sigina, sagina, käigus mitte tähele panna seda, mida universum sulle öelda tahab. See on natuke nagu hoiatuskaart. Et ära lihtsalt jookse sellel päeval ringi, et võta vastu see info, mis sulle tulla tahab. Et selline maagiline ühenduse võtmine universumi poolt tahab tulla sinu jaoks, aga selleks tuleb ise see teadlikult see aeg ja ruum võtta. Ja mida ma siis soovitangi, ongi siis mediteerida sellel päeval ja teadvustada, mida minu süda mulle öelda tahab. Küsid enda südamelt, mida mu süda mulle öelda tahab ja lõdvestuda, rahuneda sellesse kogemusse. Nagu ma mainisin, siis selleks on spetsiaalne meditatsioon olemas, ma ei hakka hetkel sellesse pikemalt süvenema. Selle selgitamisesse saate sealt ise siis kuulata. Ja tuleb siis soovitus, et sellel päeval on väga hea päev, et teha kaardilugemisi, suhelda jällegi sellise maagilise maailma poolega, teha esoteerilisi protsesse, kui sa saad, keegi pakub, võtta vastu see võimalused, lase endale kanaldada infot või kanalda ise, loomulikult ka see variant on olemas. Et kes on nüüd minu kodulehekülje kaudu õppinud maagilist reikit või külluse koolitusel, siis teil on ju fantastilised tööriistad käes. Väga soovitaksin sellel päeval, kes on siin külluse koolitusel, seda teise värava protsessi teha, aidata üksteist läbi selle juhendatud tervendusprotsessi hästi sügavale enda sisse kontakti oma kõrgema tõe ja oma kõrgema väega. Kes vähegi tahab, saate ju seal Facebooki grupis, mis meil on, välja kuulutada, et mina sooviksin sellel päeval kogeda seda seanssi. Ma usun, et sellel päeval võib tulla tõesti ülemeeleline info, muidu ei oleks see Raafaeli 4 nii tugevalt tulnud, et mingi väga suur sõnum tahab alla laetud saada. Või tulge kuulake siis seda pööripäeva meditatsiooni, eks ole. Et mingi väga suur võimas algus saab siin toimuma. See on teisipäevane päev.
ja teisipäevad minu arust on sellised just eriti head enda sisse mineku päevad. Ma ei tea, kuidas teil, mis teil lemmikpäevad on endaga suhtlemiseks, aga mul on see tõesti kujunenud teisipäev ja ma olen avastanud, et sellel päeval see kesti rahulik energia on sellel päeval. Nädalavahetusel võib-olla inimesed sigivad, sagivad rohkem ringi, siis teisipäeval on selline väga eriline tasane voog. Väga hea päev, et teha tervendusprotsesse, väga hea päev, et luua taotlusi. Siin võibki nüüd olla väljakutse see, et kui sa selle päeva energiat ei kasuta, selgeid taotlusi, selgeid otsuseid, selgeid seadistust enda suveks ei tee, siis sa lihtsalt nagu magad maha väga hea võimaluse ja elu ütleb, et seda ei ole tarvis siis käest lasta. Usalda oma sisetunnet, su sisetunne juhatab sind täpselt õigel ajal õigesse kohta ja soovitus on siis suhelda nende inimestega või teha neid protsesse, kelle peegeldust sa armastad. Teisi sõnu, jäta suhtlemata sellel päeval inimestega, kes ei ole võib-olla nii sinu lemmik energias inimesed. Ja suhtle rohkem nendega, kellega sul on selline ühine, mõnus, voog, ühine asi ajada, võime ka niimoodi öelda, selle kogemuse kohta. Nii, vaatame siis, mida tahavad kaardid öelda terveks selleks suveks. Et ma natukene juba võtsin kaarte, kes luges mu blogipostitust ka, et tulid siis Mihkali kuningas ja Mihkali paas, ehk siis mõõkade kuningas, mõõkade paas, mis räägib sellest, et sellel suvel oleks tark hästi ratsionaalselt asju vaadata, mitte nii palju minna emotsioonidesse, mitte nii palju suhtuda, et mitte neid draamaprotsesse teha, vaid vaadata, aga mis on faktid ja mis järeldused me võime antud faktide põhjal teha, ehk siis mis on praegu, mis hetkel toimub, mis tegelikult hetkel toimub. Ja selline kaine arutelu toob meile väga selge uue nägemuse. Ja ma kirjutasin blogipostituses pikemalt ka siis õpetuse, kuidas sa saad seda energiat parimal moel kasutada. Seda saate siis ka hiljem siit videolt linkit lugeda, kes tahab. Aga lisaks tuleb meile, kui ilus, tuleb ka Raafaeli paar, mis räägib siis oskusest hoida süda avatud kõrgemale juhatusele. On suur erinevus, kas me lähtume oma egoemotsioonidest, või me lähtume oma südame juhatusest ja mul on tunne, et selle suve energia õpetabki meid olema avatud südame juhatusele ilma paanika osakonda avamata. Et hästi selgelt, kainelt, rahulikult asju vaadelda ja ei unusta see juures ära ka seda õrna pehmet, armastavad helle poolt unistamine, on see, kui me võtame vastu teabe selle kohta, mida armastus ehk algallikas läbi meie kogeda tahab. See on hästi oluline koht, kes tahab kerida tagasi, kuulake üles, üle kuulake, kirjutage üles enda jaoks. Sest kui sa seda taipad, siis sa saad aru, et mitte sina ei pea oma unistuste järele küünitama, andke mulle midagi, vaid sul on vaja olla avatud juhatusele. Kui armastus algallikas, elu läbi minu tahab seda kogeda ja elu teab, kuidas seda kogeda, siis minul on vaja kuulatada enda seest. Nagu kui sa lähed reisile, paned sihtpunkti paika, universumiga koos oled enda sihtpunkti paika pannud, kuhu sa oma elus minna tahad, siis su süda on GPS. Selleks, et sa näeksid, kuhu minna, on vaja GPS-i vaadata, kas pole, kui sa autoga sõidad, eks ole, siis vaatad, lähen otse, okei, siit tuleb keerata. Et selliselt iga päev mediteerides, siis sa saad küsida, kas mul on vaja midagi teada, kas mul on vaja midagi muuta, kas mul on nii-öelda vaja kuskile keerata. Kui elu ütleb, et praegu ei ole sul vaja midagi teada, jätka samas vaimust, siis sa ei pealt see muretsema, siis sa lihtsalt jätkad oma eluga ja lood samamoodi, nagu sa oled loonud. Ja kui tuleb mingi õpetus,
ära täna seda tee või tee seda või see ei ole sinu kõrgemaks hüvanguks või see on sinu kõrgemaks hüvanguks, siis sa jätkad sellise sisemise hääle kuulamisega ja ei lähe paanikusse. Mina mõtlesin, et ma ikka terve elu hakkan siin elama. Elu tahab sulle mingit paremat elukohta pakkuda, siis ei ole mõtet raisata energiat sellisele nagu paanitsemisele, kui elu ütleb, et nüüd on aega hakata kolimise jaoks kaste pakkima, on ju. Et siis parem küsida, kaste pakkida, lahe, kust ma neid kaste ostan, tore. Kas ma need asjad võtan kaasa või annan ära? Et sa hakkad nagu asjalikult tegutsema selles suunas, kuhu su süda sind suunab. Sellised tulid siis nagu suveks meile juhatused. Aitäh, universum! Mulle meeldib see mõte. Muretseda pole vaja, rõõmustada võib. kes valib? Mina valin olla õnnelik, kes valib olla õnnelik? Siis 22. juuni 2022 on üks hästi eriline päev, jälle väga eriline päev, pööripäevast järgmine päev, ikka oleme selles võimsas pööripäeva voos. Nagu ma ütlesin, see on väga hea päev, et õnneliku partnerluse, õnneliku armu suhte teema siit veelgi ennast sellesse voogu aidata. Ja kaksikleegi seans siis sellel päeval ka üles läheb meie koduleheküljele inspiratsioonikool.ee, kus saad selle mp3 alla laadida ja kuulata nii palju kui tahad, igakord seda kuulates. Sa ankurdad ennast sellesse energiasse, valmistud ette, tood ennast sellesse vibratsioonisagedusse, kus sinu kaksikleegiga kohtumine on juba olemas. Kõik, mida me tellime, on juba mingis paralleeluniversumis olemas, meil on vaja lihtsalt sellesse paralleeluniversumisse ennast häälestada. Väga imeline päev häälestamise jaoks, oma visioonide allalaadimise jaoks, uue visiooni kutsumiseks, uute nägemuste vastuvõtmiseks ja läbi selle, kui sa hoiad seda visiooni, mida sa kogeda tahad, siis sa annad universumile ka selge korraldused. See on see, mida ma kogeda tahan, see on see sagedus, kus ma elada tahan. Alateadvuses võib toimuda tohutu nagu murdumine, pragunemine. Ma näen nagu sellist pilti nagu kõrbes, vaata, kus tulevad sellised nagu lõhed lausa maa sisse. See on hästi vajalik koht. Selleks, et kui sinna tulevad need lõhed, siis sinna saab hakata vesi, ehk vaimine, teadlikkus, ehk armastus voolama ja täitma seda maapinda, seda meie sisemust uue väestava ja jõudu andva uue vooga, ütleme siis niimoodi. Ehk siis mõnes mõttes midagi vana võib nagu ära kuivada, see võib kuidagi sisemuses tunduda näiteks sellise tundena, et see, kuidas ma olen elanud, ma ei taha rohkem nii elada. Mul on sellest elust, kuidas ma olen elanud, isu täis. Näiteks, kui sa oled olnud vallaline, siis sa saad aru, mul on sellest vallaline olemisest täiesti koblaka sees. Ja selline tunnistamine, et mingist asjast on isu täis, on vajalik. See on hästi vajalik. See kõrbe moment on ülioluline. Selleks, et saaks tekida uus olek, me peame olema nõus vana vabaks andma. Selleks, et me saaksime vana vabaks anda, siis peab inimesel isu täis saama. Mis meid võib sellel päeval proovile panna, on see, et nagu sisetunne absoluutselt ei lase teha asju, mida me teha ei taha. Et kui sa varasemalt oled võib-olla saanud, et ma kohuse tundes teen selle ja selle ära, siis sellel päeval sa lihtsalt ei suuda. Sa ei taha isegi voodist üles tõusta mõeldes, et ma pean midagi tegema. See on nii raske energias ja ma pean selle võiks elust täielikult vabaks anda. Et mis sind aitab sellest kohast edasi on siis oma südame kaudu suhelda oma tuleviku minaga, suhelda oma õnneliku partnerluse hingega, teise hinge kandjaga ütleme siis niimoodi. Et sul võivad tulla sellised puhangud, kus sa nagu tunned, aga nüüd ma tahan seda teha, aga nüüd mul on see tunne. Et siis kuula seda sisemist juhatust, et su südamel on sulle täpselt see võti anda, mis avab sind just sellesse
ajaliini protsessi, ma ütleksin niimoodi, mis juhatab sind täpselt õigesse kohta edasi, ehk siis kuulama sellist sisemist impulsiivset, spontaansed kutsed, kui sul on sellel päeval kutse midagi teha, siis tee, kes tahab, siis saab tulla kuulema ka seda kaksiklegi meditatsiooni minu koduleheküljelt. Võtame ühe toetuskaardi ka siia, mis meil aitab sellist mängulisust hoida, et me liiga nagu kuivikuks ei muutuks oma elu loomisel. Oo. Võid universumilt küsida, universum, palun saada mulle täpselt need õiged mõtted, täpselt need õiged taotlused. Palun näita mulle, mis on tõde minu jaoks. Ma taotlen enda tõde, enda sees ära tunda, et siin tuleb sul abi läbi mõtte tasandi. See on jälle Miikal ja Assa kaart, mis räägib jälle sellisest mõõkade energiast, mis ongi mõtte tasand, inspiratsioon, uued avardavad mõtted, positiivne ellu suhtumine. Ehk siis, kui sa tunned, et su pea on vana mudru täis, siis sa võid ka paluda, et peaingel Miikal tuleks ja lõikaks sind sellest negatiivsusest oma mõõgaga välja ja rajuks ära kõik takistused, mida sa oled oma uskumustega endale loonud või lasnud endale peale projitseerida või mis iganes tasandil, mis on siin pidurdanud. Väga hea päev, et suhelda nende inimestega või energiatega, millega sa tunned, et sind elus edasi saavad aidata. Et usalda oma sellist spontaanset, julget. Oh, mul tuli hea mõte, võt seda energiat. Kui sa tunned, et sa mu mõtted vajutavad mind maad ligi, siis palu, et peaingel Miikal tõmbaks energiat puhtaks sinu energia väljast. Et see on selline valikute päev, sellel aastal siis kuupäevad 22 ja 11 on väga olulised pühitsuste päevad. Selle päeva energia toob sulle pühitsuse sinu õnneliku suhte kogemuse võimalikuseks. Kui sa tunned, et sa ei tahagi nii-öelda nagu välist partnerlust kogeda, siis kogemus ka algallikaga saab olla see partnerlus, mida sulle vaja puhastada. Sest tegelikult need on alati üks ja see sama, see kuidas sa suhtud armastusse, nii suhtub sinu partner sinusse ja nii nagu sa suhtud oma partnerisse, nii suhtub maailm sinusse, et kõik suhted on tegelikult alati lõimunud oma vahel läbi, nii et nii nagu ühte kogemusse suhtud, nii see kogemus kipub ka sinusse suhtuma. Mis toob üles sellise teema, aga huvitava teema, millegi pärast peab seda siin juures mainima, on see, et kui sa suhtud endasse halvustavalt, ehk siis paned teised endast ettepoole, unustad enda vajadused ära, siis elu hakkab sind nagu nügima, mitte karistama, aga see võib tunduda ebameeldivate kogemustena. Et kui sa oled sellises energias palju olnud, et sa oled ennast madalamaks teinud, siis ma soovitaksin sellel päeval ka väga küsida visiooni selle kohtaga, mis moodi ma suhtuksin endasse, mis moodi ma oleksin siis, kui ma ennast päriselt armastaksin, et universum palun tuo mulle visioon minu uue ise enda kohta, mitte siis ainult partnerluse kohta, aga ka uue ise enda kohta. Kuidas ja kes ma tegelikult olla tahan? Väike vee joomis pau, armastades ennast, joome piisavalt vett, aitäh! Oh, kui hea. Ta-da-da! 23. juuni. Kas pole mitte võimas? Oleme nüüd siin jaanipäeva energiasse sukeldumas ja sukeldunud. Selle päeva energiaks on kuldkollane sõdalane. Võivad üles kerkida, ma ei tea, kas inimesed saavad siis kokku ja hakkavad arutama päris palju selliseid nagu teemasid, see on selline teemade arutamise päev. Väga palju teaks, kus võetakse siis mingi teema ette ja hakatakse seda jahvatama. Nii.
et selle päeva väljakutseks on nüüd see, et kui sa tajud, et mingi asi, mingi teema ei ole sinuga kooskõlas, ära mine selle vestlusega kaasa. Ma ei tea, jaluta mujale, söö oma vorstikest, söö oma vegan vorstikest kuskil teise põõsal. Ära lase ennast nagu ära nihverdada. Et see on selline päev, kus võidakse panna proovile. On tarvis jääda endale, truuks endale kindlaks jällegi. See sama õpetus, mis tuli tervele suvele, lugege mu blogist, Miika Libaž, kuidas oma mõtteid hallata, kuidas oma sisemisi tähelepanu hoidmise punkte hoida. See on hästi oluline. Et kui sa tunned, et keegi hakkab rääkima, ma ei tea, mingisugustest teemadest, mis on sulle südamest ebameeldivad. Esiteks, sa võid paluda teemat muuta, kui teised tahavad sellel teemal jahvatada. Ma ütlesin, mine söö oma vegan vorstikest teise põõsal. Ei ole vaja minna sellega kaasa. Muidu sa lihtsalt annad oma elujõu ära, et õudselt kurnatud võid olla peale seda pidutsemist, peale seda inimestega koos ole, mis sa tunned nagu välja väänatud, siis järelikult sa oled läinud kaasa teemadega, mis ei ole sinu asi ajada. Praegu sellel jaanipäeva perioodil väga oluline keskenduda enda elu ülesandele. Tõesti see pööripäeva energiavoog on ka veel siin tugevalt toetamas keskendu unistustele. Ma arvan, et üks kõige paremaid teemasid jaanipäeval pidada oleks see, kui inimesed sõbrad oma vahel jagavad seda, kuidas me tegelikult elada tahame, kellena, mis moodi, mis tingimustes, mida me tahame panustada, et see saaks sündida, et selline koos loomine võib olla tohutult viljakas. Kes kuulab nüüd enda tõesti kõrgemat juhatust ja paneb märklaua paika, et võt seda ma tahan sügiseks või seda ma tahan, et aasta pärast, kui me siin koos jaanipäeva tähistame, ma tahan tunda seda, et see on ideaalne aeg, et manifesteerida enda unistuste täitumist ja oma kõrgemat potentsiaali ellu viia. Selleks on tohutult suur universumi toetus olemas ja küsime ühte toetavat kaarti siis neile, kes valivad oma unistustele keskenduda sellel päeval. Tuleb kaart, tegele sellega, mida armastad. Aeg suureks isiklikuks kasvuks karjääri või loominguliste ettevõtmiste kaudu. Tööalane koostöö teistega. Müntide kolm räägib siis sellisest kogemusest, kus täitsa võimalik, et sellel päeval võivad tulla väga head ideed, mis on nagu kingitused või keegi lausa kingib sulle midagi või kui sa jagad oma unistust, siis keegi tuleb ütleb, et ma tahan ka seda teha, hakkame koos tegema. Siis sa saad aru, et see on universum kingitus, et teid on kokku toodud selle inimesega, selle kogemusega. Ja selline meistrite päev neile, kes valivad tulla vastutavasse energiasse, et mina vastutan oma elu, oma parima käekäigu eest, oma kogukonna, oma perekonna, oma hinge pere heaolu käekäigu eest. Sa sead kõrged standardid alla, mille sa ei lepi ja jagad seda, mis sa koged, võib tuua tohutult suurt ja kiiret, väga võimsat kasvu igas mõttes, ideede kasvu, külluse voo suurenemist. Kuidas kellelgi, eks oled, siis saate ise seda luua ja tunnetada. Väga ilus energia. 24. juuni lendas kohe kaart välja. Ikka see Miika Libaž tahtis veel kord tulla. Ja millegi pärast mul ei pilk siia ka siis Rafael Libaažile. Ja nagu ma ütlesin, siis selle suve üks põhilisi teemasid on see, et ole asjalik, aga ära kaota oma unistamise väge, et kasuta oma mõlemat ajupoolkera koos, ehk siis unista ja kirjuta üles oma unistusid ja vaata, mis võiksid need praktilised sammud olla,
kuidas nende unistuste täitumiseni jõuda. Et mõlemad on baasi energiaga, mida ma tajun sellel päeval. See energia võib siis tähendada seda, et sa alles õpid seda aspekti. See ei ole veel täies õitsengus või see on õitsengus, aga see jõuab veel suuremasse õitsengusse. Sõnastame siis parem nii, et oleme õitsengus, jõuame veel suuremasse õitsengusse. Sellel päeval on väga kasulik ennast tugevalt maandada, mediteerida, looduse ja sisemusega tugev kontakt. Aitab tuua vabanemise, mingisuguse uue tooni või nagu sa avastad mingid nagu uued värvid enda sees. Võimalik, et kes ka siin mediteerib, väga värviline meditatsioon võib tulla, kes näeb pilte, visioone. Et selline maa energia pühitsuse päev on selle päeva üldiseks nimetuseks. Alateadlikult sa võid tunda seda, et miski sinus tahab juurduda, et puhkeda õide. Juurdumine tähendab seda, et ma tahan seda teha, mida ma teha tahan ja ma valingi seda teha, et ma valin sellesse kohta nagu juured maha, et see on see, mida ma tahan. See on see, mida ma valin. See on see, mida ma soovin kogeda. See on see potentsiaal, see võimalus, millest ma valin kinni haarata, ehk siis mitte ainult nagu unistada, aga haarata ka kinni, et jes, ma panen selle praktikasse. Väljakutseks võib olla see, et sa tunned, et näiteks sellist nagu ebakindlust, et ma olen küll varem üritanud mingeid asju korda saada, aga ei ole õnnestunud. Et väljakutse ongi siis see, mis kutsub meid sellest mustrist välja. Et tule enese usku, kasvata enese usku, hakka tähele panema neid väikeseid asju, mis su elus on juba õnnestunud ja see läbi sa lood tugeva fundamentile, nendele uutele õnnestumistele. Ehk siis ole ise enda inspiraatoriks, inspireeri ennast, juhata ennast, toeta ennast ise. Et läbi selle, kui sa oskad ennast kaastundlikult vaadelda ja ennast aidata, siis sa oskad ka teisi kaastundlikult vaadelda ja aidata ja kõiki asjasse puutuvaid tõsta sellesse kogemusse, mis ongi siis edule orienteeritud ja edule keskenduv kogemus. Sellel päeval võivad tulla väga head ideed, väga head mõtted, näiteks ka suheldes teiste inimestega. Lihtsalt inimesed alateadlikult kanaldavad väga võimsaid lahenduse energiaid, ehk siis kuula, mida inimesed sulle räägivad, ole tähelepanelik, mis raamatud sulle kätte satuvad. Võimalik, et sa tahad ka tulla õppima näiteks e-koolitusele, tahad harida ennast mingil teemal, et väga hea aeg, et seda teha või luua selge taotlus. Näiteks, kui sa tunned, et mul ei ole praegu neid ressursse, siis teha taotlus. Ma taotlen, et mulle tuleks need ressursid, et ma saan sellel e-koolitusel osaleda või et ma saan seda teha või ma taotlen neid vahendeid. Universum palun näita, kuidas seda luua. Ma valin olla avatud nendele võimalustele. 25. juuni on peeglipäev. Peeglipäev tähendab seda, et sellel päeval sa magnetiseerid täpselt neid inimesi enda ellu, kelle mustreid on sul vaja justkui kõrvalt vaadata ja siis endas need mustrid ära tunda ja vajadusel ka siis tervendada. Päeva sümboliks tuleb müntide kuningas. See on selline aeg, kus on väga hea keskenduda just nimelt maise külluse loomisele ja mitte ainult siis raha mõttes, aga ka õnnelik pereelu, selline stabiilne olek, mis iganes teha tuleviku plaane, seada ühiseid eesmärki koos oma kallimaga, leppida kokku, et millal me midagi teeme, mida me teha tahame, kuidas me oma ressursse vahendeid tahame kasutada või kuidas neid juurde luua. Alateadlikult sa võid tunda seda, et nii paljud inimesed ümber ei tea ja siis sa oled kutsutud olema see kui taevane täht, kes teistele teed näitab, et olla see looja,
kehastus, keda sa tahad, et sinu elus oleks. Sellel päeval on lihtne aru saada, et meie olemegi need, kes on tulnud just seda looma, mida me oleme oodanud, et keegi tuleks ja aitaks. Ehk siis me võtame vastu universumi juhatuse ja kiirgame seda, siis me olemegi nagu tähed, mis näitavad teistele teed. Sellel päeval võib tekida ka tunne, et tekivad mingid laadi nagu lõhestatused. See on selle jaoks, et me saaksime aru, et igasugune vastuolu aitab meil kasvada, et ka partnerite erinevad nägemused võivad aidata mõlemal partneril tegelikult jõuda järgmisele teadvuse tasandile. Ja selleks, et seda kogeda, siis on vaja vaadata, et jälle mingisugune tüli, jälle mingi vastuolu, vaid selle asemel vaadata, aga mida ma saan siit õppida? Mida ma saan siin jagada, et ma saaksin aidata oma partneril õppida? Ehk siis selline jaatus, jah, aitäh selle kogemuse eest, mis praegu on, aitab meid edasi ja aitab luua hästi tugeva ja sellise kandva vundamendi terveks ülejäänud eluks. Ma küll segasin kaartega, see kaart ei taha meie juures täna üldse ära minna. Mikaeli Paasi kaart räägib ikkagi sellest, et kasutama sõna ja mõtte jõudu selle toetuseks, mida sa tegelikult kogeda tahad. Ära jäta ennast nii-öelda nagu vaeslapse rolli, et ma ei oska, ma ei saa. Vaid selle asemel ütle, aga ma soovin osata, ma soovin teada, ma soovin õppida, ma soovin areneda. Ma väga soovitaksin kõikidel läbi töötada ka sellist raamatut nagu vägivallatu suhtlemine. Kui sa tunned, et sul on oma partneriga või pereliikmetega või töökaaslastega raske ühist keelt leida, siis täitsa võimalik, et te mõlemad tahate ühte ja väga head asja, aga see, kuidas te ennast väljendate, teeb haiget teisele inimesele, et siis, et seda teemat endast tervendada, õppige kasutama oma sõnu ja väljendama ennast vägivalla vabalt. Sellel päeval on väga kasulik teha kõike seda, mis muudab elu ilusamaks sisemiselt ja välimiselt. Aga see võib tunduda ka väljakutse, et mis ilust me siin räägime, jälle mingi ta-ta-ta-ta-ta. Siis vaadata, aga see on ilus, kasvamine on ilus, väljakutsetest koos läbiminemine on ilus. Ehk siis katsu näha ilu avada oma süda sellele, et sa ei ole seda kogemust enda ellu niisama kutsunud. See peegel, kes sinu ees on, näitab sulle täpselt selle koha ära, mida sul on praegu tarvis tervendada või vastu võtta, et sa tunneksid ennast jälle õnneliku ja terviklikuna. Ja pühapäev 26. juuni on meil sinise tormipäev, võib toimuda mingisugune suurem sisemine puhastus, kui sa tunned, et su elus ei ole asjad korrektselt, siis sa võid tunda sellel päeval tohutut vajadust korrastada, organiseerida, seada selged tingimused, piirid, põhimõtted, et tulevikus saaks olla suurem kord. Ja väljakutse võib siis olla see, et mitte kõik ei taha selle sinu vooga võib-olla kaasa tulla või sa tunned, et sa ei tea, kuidas seda voogu luua, siis on sulle soovitus mediteeri. Läbi meditatsiooni tulevad meile alati kõige täpsemad ja õigemad ja toetavamad vastused ja kui tahad tule kuula mu koduleheküljelt inspiratsioonikool.ee ka pikemad meditatsiooni enda toetuseks. Tea seda, et kui sa endas ja oma maailmas lood korra, siis on sinu valgustatuse olemusel palju lihtsam olla. Nii et vaatle seda korrastumist ja puhastumist kui vajaliku ettevalmistus sinu valgustatuse olemuse kõige säravamale, kiirgavamale olekule ettevalmistust. Selline siis pühapäevaks energia. Südamega suhtlus aitab sul näha, kuidas luua korda, milles luua korda, mis moodi ennast aidata. Aga läheme siis meie tänase praeguse protsessi juurde, milleks on siis minimeditatsioon, kes tahab siis pikemat täispikka meditatsiooni pööripäeva toetuseks
pööripäeva energiatest suurima kasu saamiseks kogeda, siis saate seda teha mu koduleheküljelt inspiratsioonikool.ee. Aga ma joon siis natuke vett. Sina joo ka vett, kui sa tahad. Ja kohe läheme siis meditatsiooni juurde, minimeditatsioon. Hingame sügavalt ja lõdvestume. Aitäh, et võime kogeda rahu ja rahunemist. Lõdvestumist tagasi iseendasse. Aitäh, et see nädal on elu parim nädal. Ja nii ka iga järgmine. Ma valin olla avatud. Mina valin olla avatud, igaks võib kõva häälega öelda. Mina valin olla avatud kõrgeimale potentsiaalile. Mina valin olla avatud kõrgeimale potentsiaalile, oma tõelisele väele, taipamistele. Aitäh, et ma luban endal kogeda kõike seda, mida ma kogeda tahan. Ja valin jätta kogemata, need asjad, mida ma tegelikult kogeda ei taha. Ma jään endale truuks. Olen hästi maandatud ja avatud armastuse juhatusele. Valin olla avatud. Armastuse juhatusele. Nüüd võid tunnetada, kas see on sinu kõrgeimaks hüvanguks. Elada südamega kooskõlas. Võid küsida, kas see on minu kõrgeimaks hüvanguks. Elada oma südamega kooskõlas. Kui on avar ja hea tunne, võid tänada oma südant, aitäh. Ma valin võtta su enda teejuhiks, kallis süda. Ma valin võtta su enda teejuhiks, kallis süda. Palun juhata mind selgelt ja kindlalt. Ma tänan. Küsida südamelt, kallis süda, kas on minu kõrgeimaks hüvanguks kuulata pööripäeva meditatsiooni Stella koduleheküljelt inspiratsioonikool.ee. Kui on hea ja avar tunne, jah tunne, siis võid seda kohe teha, kui sa soovid. Kui tahad seda veel tunnetada, saad seda teha, siis kui sul on õige tunne. Mina siit kohalt tänan sind, soovin sulle imelist suve algust, südame soovide täitumist, unistuste täitumist, kõikide kõrgemaks hüvanguks, armastuse ja valguse energias. Saad tulla vaatama siis e-koolituste kohta, meditatsioonide kohta mu koduleheküljelt. Aitäh kõikidele kallid VIPid, kes olete mu tegevust toetanud siin YouTube'is. VIP-liikmetel on mitmed meditatsioonid, mida leiad siit videolt linkilt. Ja soovin kõikidele südamest kõike head. Namaste!